posa jedapa tikupasirani zimene wayankhula Boni Kalindo lero lino pa 17 November 2024 osaiwala kuti lero ndi pa 17 ndipo ndi tsiku limene achipani cha UTM akuchitisa convention yawo. Takhale pompo mumve kuti kodi Boni Kalindo wayankhulanji zokhuza convention ya achipani cha UTM imene ikuchitika lero lino ng'alulization ya lero ikupita ku area 30 koyamba makamaka kwa Inspector General of the Malawi Police ndi anthu anu amene mmati mukakumana mmachita analyze ma audio anga. Ndithokoze kunena kuti audio yanga yazulo munakumanaso anthu 12 ndikumayichita analyze kumanena kuti amene iwalankhula kuti nkhani yazikwanjeyi izafikapo nthawi imene anthu azaenda khomo ndi kumakhapana ndi that is inciting violence. Ndi amene ipopeza wakonza mademo tiyeni tizammange masiku awiri akamayandikira kuti mademo amene wazalepereke. Ndafuna ndikuuzeni Inspector General komanso ndi timu yanu kunena kuti ngati kuli munthu amene samapanga mantha ndi polisi ndiye ndi ineyo, motero kuti programu yanu imene mwayikonzayo it is a welcome development. Ndipo ndinyadira kwambiri mukandimanganso chifukwa ndatengatu nthawi osacheza nanu mmasero. Choncho ngati mukuona ngati ndi nkhani yokuti muziopsezera anthu muziko la democracy, ine nditalankhulapo nditazuzula mchitidwe umene onyasa umene ngakhale ma president opuma auzuzula mchitidwe umenewo, ndiye mukuona ngati ndingaope isizingatheke. Ndipo tikanakhala kuti tikulamulidwa ndi Abakiri Muluzi, a Joyce Banda kapena apita Mutalika, ngakhale olo anthu owasakuziwika koma akanapita pa TV ndikuchita kondemu mchitidwe umenewo oyenda ndi zikwanje. So chodabwisa nchonena kuti munthu amene wayenda ndi zikwanje siku limene anthu amafuna kupanga mademo muziko la democracy amene sanachite incite violence, koma amene walankhula ndi kuzuzula ndi ati wachita incite violence, you are welcome. Ndipo tine ndafuna ndikuuzeni mufufuze foni yangayo pamene ili ikuuzani kuti ndili msewu wa Mchinji kumene kukuchitika zovunda, kumene sopano ukusiki kulembesaso zisankho iyayi koma kufupa anthu ndalama. Anthu akumachita kuyima mizere iwiri, nzere wolembesa ndi nzere wokalandira ndalama muboma la Achakwera, amene anayenera kukapita pa TV ndikukachita condemn issues of violence, the acts of violence. Kwa popeza iwo wakuona ngati afikapo zonse zili bwino kwa iwo ndiye akhoza kumapanga zimene angapange. Ndipo inuso mukoza kumaonesa ngati ndinu a polisi koma muli a MCP, onamizira ngati ndinu a Malawi Police Service koma mukutumikira chipani cha MCP. Ndiye nkutheka kuti alipo ena amene mmaona ngati omenyera maufulu, amene ndi amantha kwambiri, amati akamva zina la polisi amatawa. Ine ndi nchifukwa chake netu zangazi sinimapangira kunja, inetu nimapangira momuno. Ndipo ine olo mutakonza maulendo khandi 1000 okuti mufuna mundimange, olo kukonza maplani okuti mufuna mundipe, chosangalatsa nchonena kuti pamene iwe ukundipha ine uziyonse kuti so inaweso zenjerako 6 feet kapena 9 imene ikukudikirira, chifukwa aliyense azafa, kandi president, kandi minister, kandi we kansala, kandi we olemera, kandi we osauka, ndi mmene Mulungu anazikonzera. So iweyo ngati ukukonza ziwembu zotuma anthu kuti mundiphe ine kapena mundiopseze ine muziko la democracy, mukunamizana kwambiri. Ziko la manyaka ngati limene lili, limene economy yake ya ziko ndiyo onongeka, imene president yake padakali panopa walamula a Reserve Bank kuti ati azitenga forex yonse, azichita banki forex yonse ya ma NGO. Ndafuna ningo kuchita ni kasukulu pang'ono kunena kuti mandate ya Reserve Bank ndi kusunga ndalama za boma komanso ndalama za mabanki zikachuluka
ndibwerezenso pamenepo ndikuti noti kuti iwo alibe capacity mabanki osunga ndalama zawo, koma malinga ndi policy ndalama zikachuluka amakachita deposit ku reserve bank, kusonyeza kuti mabanki yo ndi ma commercial banks amene ayenera kusunga ndalama za Malawi including ma NGO. Ndelero mukamatulusa statement yanu yonena kuti ma NGO akusakaza ndalama akuononga forex, choyambirira mukanazichita cheki maulendo anu. Economy ya ziko ino ikuonongeka chifukwa cha maulendo kuyenda na mandawala, cheza apa lero cheza apa mawa, maulendo opanda ntchito. Don't blame the NGOs. Ndiye mumuona Reserve Bank governor awina opanda nzeru achita implement this instruction. Kukhala ndi nzeru mukwenera mubwereze so statement yomwe auze kuti mandate yathu ndiyosunga ndalama za boma komanso ndalama za mabanki kuzangosungisa chabe zikachuluka. Ma commercial bank ndi amene amayenera azikhala ndi ma account ya anthu ena. Izi zikungoonesa kunena kuti ulamuliro wathu ulibe ma direction ndi opanda masomphenya. That is why mwamba kutulusa lichowa sopano, lichowa limene linkaenda ndi kamuzulija a sign yonena kuti this country is going back to one party system. Ndiye ngati aliko ma activist ena amene ndi amantha, ine sindili chonchotu, ine si mmodzi mwa iwo wa ma activist amene ndi amantha, sindi maopa wino aliyense, ndimangonena chilungamo ndipo ndizapitiriza kunena chilungamocho whether one likes it or not. So mukamata nthawi yanu kumanena kuti tizichita ma analyze ma audios akalindo, ndili very ready muzichita analyze. And nizodabwisa kunena kuti amene waenda ndi chikwanje sanachite incite violence, koma amene wazuzula khalidwero ndi amene wachita incite violence. Ineyo ndilipo ndipo ndili ready, andiso tumwina mukuchedwa atukudikirira mademo kuti muzanditenge. Mukanakonza program yabwino yonena kuti isanafike siku la mademo lifache mademo ndeti apangatu. Ngati ili plani yonena kuti muleperese mademo aineyo Malawi First ndi mabungu ena ndemo kunama kwambiri. Mademo tipanga ndipo palibe amene angatirese, ndipo tichita demand kuti wankulu wa meki, wankulu wa NRB komanso machini anu amene maina anthu amene anakagula machini ndili nawo. Maina onse amene anakagula machini okuphatikiza mwana wa mkati wa ku State House ndili nawo, kuphatikiza ma presidential advisors ndili nawo, maina otikwaziwa amene anakagulawo. So musamana mizidwe, this is ziko la democracy ndipo likuyenera kuti lipereke ufulu kwa enyake azikolo, koma mukafuna kubwereza one party system ndiye nkuteka kuti alipo ena amantha amene amakuopani, koma ineyo ayi munati mpite mmachini mwanu mukafufuze akuuzani machiniwo kuti chimene chocho chili nsewu wa mchinji. Ndipo mwina nkuteka kuti paja mwatenga mafoni anga ochuluka, nkuteka kuti mwina muli ndi nambala imene isakugwira, pano paningo kuthandizani sondika nambala kena kuti mwina ndifufuza musavutike kwambiri, kuti mukoza kungoimba paja neni mabwera ku area sate konkotu kuzachongesa bero oloso mukanditana kubwera konkoso kuti musama oche kwambiri mafuta kundifunafuna. Ndi 0 9 2 3 6 5 0 3 5 mwina ku polisi kupaja anthu ena ake usi wazipolopolo unaseka makutu ningobwereza so gawiri ndi 0 9 2 3 6 5 0 0 5 ndiyo nambala ya VDC tu. Kufuna kundiitana kuti mundimange musavutike, koma mukakonza ziwembu zanu ndafuna ningokuuzani kunena kuti pamene mukukonza ziwembu, pamene ine ndikupita nanunso muzakhala mukupita, chifukwa ine sinimapanga mantha ndi wina aliyense muziko la democracy umene usogoleri wake ndi manyaka eni. Taonapo ife asogoleri osakhala zinazi, taona asogoleri okuti akamaenda anthu ndikumanjenjemera ndi excitement, anthu ndikumayimbira mmanja. Sizi ukamaenda anthu angukuonesa zigubu, sizi ukamaenda anthu angukunena kuti tamonene akanena kuti ati pasafetereza uja kulibe fetereza wa mwenye ainyaja kumukanisa
tikangomva kapena mmangomva kuti kulamulira ziko nde mwapanidwa chisekotu zakuvutani inu yani ndiyobera yomweyo taberani otherwise kupanda kubera iniyo simungawine zisankho zikubwerazi. That is why mwasavuka apatu mwasavuka olo chimene munganene palibe chingachitike. Lero ndi our commission of inquiry ya ndege out of anthu 50 anapitako munthu mmodzi chifukwa cha mtima osakondedwa. Anthu ali ni mantha kupereka umboni muziko lawo koma chifukwa cha mtima wanu wainu wankhaza mtima ozitenga ngati ndinu madolo ndi chifukwa cha commission of inquiry imene sipereka credible results chifukwa chinachita kuoneka koyambirira komwe kuti Amalawi ayikana. UTM zikuyenda bwanji munzuzu. Tamva kuti mwathamangisidwa ku Grand Palace Hotel. Anthu ena ochenjera andale akaopseza mwenye kuti mukapitiriza sitima kupatsa ndi ma business ndiye akwakusiyani kutali kutapangani convention yanu utenga kwa inu amene muli ma delegates chonde sankhani musankhe munthu amene nditi ndikuuzeni pano chifukwa ineyo sinimapanga mantha munthu amene muti mumvotere kumene koko pakati pa ma president osewa onse amene ali kumene koko ndi munthu amene inuyo ati akusangalaseni mfundo zache zabwino. Musavotere ndalama, mukavotera ndalama magulisa chipani. Musavotere unkhalakale chifukwa munthu ukoza kukhalaso nkhalakale uliso manyaka. Muvotere munthu amene ali ndi vision amene angatengere UTM patali chifukwa kumene koko kukhala mba Boni Kalinda the DC mwana upya kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. 17 November 20